Башкорт һәм Төрки филология факультеты яңалыктары менән таныштырып китәбез. Көтүп тор, беҙ танышып үтмәнек. Яңалыктарҙы тиҙерәк әйтеп үтәйем тип, ҡабаланып алға киткәнмен бит. Шулай итеп, бөгөнгө яңалыктарҙа алып барыусы мин Кинябулатова Гөлнар һәм Искужина Сулпан. Беҙҙең факультетты тамамлаған шағирә Рима Ғәлимованың ижад кисәһенә беренсе курстар барып ҡотланы. 9 октябрҙә Өфө ҡалаһында Башҡорт КВН лигаһының ярым финалы үтеп китте. Ошо ярышта 6 команда ҡатнашты. Командалар араһында беҙҙең Башҡорт һәм Төрки филология факультетының Филпром КВН командаһы ла бар. Беҙҙең шаяндарҙан һәм креативтарҙан торған Филпром КВН командаһы 3-нче урынға сыҡты. Командабыҙҙы ҡотлайбыҙ һәм яңынан-яңы үрләүҙәр, шаян тоҡсайҙарының кәмемәүен теләйбеҙ. Уңыштар! 12 октябрҙә «Алыу ишем таланты» тигән конкурс үтте. Беҙҙең беренсе курс студенттары эшләпәсе менән сысҡансы Стәрлетамаҡ филиалы илендә тигән программа менән сығыш яһаны. Беҙҙең беренсе курстар әүҙем ҡатнашып, Әлисә эшләпәсе менән сысҡансы студент йылдары менән танышып киттеләр. Беләһеңме, Сулпан, улар нисәнсе урын алған? Әлбиттә беләм, улар егет факультет һәм колледж араһында 3-нче урынға лайыҡ булды. Афарин, дуҫтар! Шулай уҡ 3-нче урынды Тәбиғи фәндәр факультеты, 2-нче урынды башланғыс белем биреүҙең педагогика һәм психология факультеты, ә инде 1-нче урынды юридик факультеты алды. Афарин! 23 октябрҙә 1021 һәм 1021 төркөмдәрендә тәрбиәүи сара үтте. Сара 17 октябрҙә Керчтә булған хәлгә арналды. Тәрбиәүи эштәр буйынса декандың урынбаҫары Нәсимә Әнвәр ҡыҙы Мукимова студенттарҙы һағыраҡ булырға саҡыра, ә куратор Миләүшә Сынбулат ҡыҙы Арыҫланова тулы мәғлүмәт менән бүлешеп китте. Һөйләшеүҙә студенттар әүҙем ҡатнашты. Дуҫтар, һаҡ булығыҙ. Сит тарафтарда ла йөрәктәрҙе арбап йөрәк тау. Могилев ҡалаһында үткән Белоруссия һәм Рәсәй төбәктәренең 5-нче форумы сиктәрендә Йолалар берҙәмлеге фольклор байрамында ҡатнашты. 26 октябрҙә Башҡорт дәүләт университетының Стәрлетамаҡ филиалы тамаша залында Башҡорт юниор КВН лигаһының сирек финалы үтте. Башҡортостандың мәркәз ҡалаһы Стәрлетамаҡ ул көндө республиканың юмор баш ҡалаһы булып торҙо. Бигерәк тә дәртле йәштәребеҙ үҫеп килә, саф туған телдә һөйләшеүҙәр бар. Беҙҙең жюри ағзаларында Рәйсә Хәкимовна, Илишева һәм Айнур Фәнис-улы Утяев та булды. Шулай итеп, иң яҡшы шаяртыу Башҡорттар.ру КВН командаһында фестиваль асышы үтәкәләр, Башҡорт һәм Төрки филология факультетының махсус призы беренсе формат. Иң яҡшы ир-егет роле Айгиз Хасанов 20-нче Централ КВН командаһында һәм иң яҡшы ҡатын-ҡыҙ роле Лияна Идрисова ЖК КВН командаһында. Шулай итеп, ширек финалында урын яулаусылар: 3-нче урын ЖК КВН командаһы Стәрлетамаҡ ҡалаһы, 2-нче урын Һарыҡты кем ашаған Ғафури районы һәм дә 1-нче урын 20-нче Централ Өфө ҡалаһы. 2 ноябрь көнө бына 3 йыл рәттән барған этнографик диктант үтте. Ул беҙҙең уҡыу йортобоҙҙа ойошторолдо. 15 ноябрь татар һәм суваш телендә диктант буласаҡ. Беҙҙең Рәшиҙә Буранбаева апайыбыҙ йәш журналистарға оҫталыҡ дәресе күрһәтте. Ул шәп үтте, күп асыштар булды. Беҙҙең студенттар дебат ярышына сығасаҡ. Ул 22 ноябрь була. Аҡылташ беҙгә килә. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн. Хәйерле көн. Фәүриә Әхтәмовна, беҙҙе киләсәктә ниндәй яңылыҡтар көтә? Киләсәктә беҙҙең декабрь айында традицияға ингән, йылда уҙғарыла килгән Шәһзәдә Бабиштың ижадына арналған тасвир конкурсы көтә. Уның исеме халҡын өсөн тип атала. Ул йылда уҙғарыла. Илайыр районы, Баймаҡ, Һайбулла һәм Ейәнсура районында уҡыусылары өсөн
Бұл конкурс бітен кафедра, факультет исеменен улгарыла һәр вакытта ул бүрләп үтә. Бұл конкурста Шәһзадә Бабишның шигырьләрен ятмайлар һәм уның беренче туры район мәктәпләрендә үткәрелһә, икенче туры инде уның Шәһзадә Бабиш исемендәге гимназиялар Илаер районының Илаер авылында үткәреләсе. Менә шундай яңалыклар көтә. Bunday әһәмиятле белдерү өчен һеҙгә ҙур рәхмәт. Ярай, ижади уңыштар. Шулай итеп без яңалыктарыбызның алагына килдек. Һеҙҙең менән Башҡорт һәм Төрки филология факультетының беренсе курс студентлары булды. Һау булығыҙ, киләһе осрашҡанға тиклем.